Пии аймаандағы улуғлар чӧбінің чыылии алнынҷа холдаң иткен тоғыстарның кӧзі дее азылған. Анда библиотекаларда, культура тураларында, ӱгредіг пірігістерінің кружоктарында улуғ-кічіг чайаан тоғыстар, кӧклелер, ипчінің чазанҷыхтары паза даа пасха чапсых нимелер сығарылғаннар. Анаң Пии аймаандағы улуғлар чӧбінің паза родтар пастарының 3 чылда пір хати иртчеткен фан-пирістіг чыылии парған. Анда аймахтың ӱлгӱлері пу тус аразына иділген тоғыстарынаң паза пӧгіннерінең таныстырғаннар. Олар мындағы аймах чоннарны ынағ чуртирға, чиит тӧлге постың пілізін артызарға кӱстенчелер. Ӧӧн сидіксініс — ол хакас тілін тиледер сурығ. Пу аймахта 4000-ҷа хакас чуртапча. Устағ-пастағдағылар тіл пілбинчелер. Пу киректі сӧбіредең пастир пӧгіннең тіл пілчеткен пастағы класстағы олғанахтарны ахчалығ сыйыхнаң таныхтап сыхханнар. Че сағам кирек чахсы саринзар алысчатханы тың на пілдірбинче. Чыылғада республика хабазии пастыра чон чуртазы чахсыланғаны чарыдылған. Чоохтап пирерге сағынчам, что кічіҷек аалларда нимелер итчеткеннерін мағат оларның. Детский площадкалар пӱдір салғаннар анда. Сӧӧктерді хаза алыбысханнар. Пістің Маткечік аалда клуб, дом культуры мағат улуғ ит пиргеннер. Чыылғада ідӧк «Ах тура» пірігіс сан-пиріс иткен. Ол кинектернең паза чалғыс аға-ууҷаларнаң чахсы тоғыс апарча. Ол саринаң чахсы кӧзідім полған. Пу ох пірігіс чуртағҷыларның аймах сидік сурығларын ӱлгӱдегілер алнына сығарған. Пістің клубта хайдағ, име, одырчыхтар. Кізі одырзох, талалығ итчелер. Анаң читпинче анда место, кізілер турчалар. Пістің концерттер полза, аншлаг полча. Анаң ары турып кӧрчелер чон. Мин ол сурығды уже нинҷе чыл пиргем. Чыылғада кӧдірілген аймах сурығларға мындох нандырығлар табыл турғаннар. Іди Кирбі аалдағы культура туразының тоғыс оңдайлары пӱӱл иптел парарлар.